Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi asra bi abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Salatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qauli. Yang kami hormati Ahlul Bait, lebih khusus Bapak Ketua Panitia Masjid, Bapak Imam, dan seluruh jemaahnya. Yang kami hormati Ibu Ketua Majelis Taklim Muslimat NU Kabupaten Sidenreng Rappang. Itu adalah adik saya. Dan lebih khusus lagi seluruh hadirin, tokoh agama, tokoh masyarakat yang hadir pada sore hari ini untuk mengadakan safari dari masjid ke masjid. Sitongeng-tongenna lettu manakko masigitta, nakkada mammiraja itu tauwe. Iyaro biasa tuli waseng mupi yollika pada-pada biasa untuk memberikan ceramah bebas. Ya. Alhamdulillah, peringatan, iya ko to makkeda peringatan berarti anu mappura lalo. Setiap tahun diperingati. Gunanya supaya kita selalu ingat itu. Sarekkuammengngi aja to mabela pole koro hikmah daripada peristiwa Isra Mi'raj. Iyaro nampai tuli melo iperingati. Biasaka lao siba gurutta almarhum Kiai Haji Abdul Muin Yusuf, wettunna massikolaka ko pesantretta Benteng. Iya nala gurutta paggandeng motoro mopa. Lettu Bone, lettu Sengkang, Parepare, ya, maccanne-canne motoro mi napake gurutta. Langsung iya mengkalingai natimunna gurutta, aga napau makkada engka tellu passeng nasabari nammeraja Nabitta. Gurutta napaui. Nomoro siddi naseng gurutta, iyanaritu mabbicarai langi'e sibawa tanae. Makkedai langi'e, "Malebbika naiko tana." Makkedai tanae, "Aga tosi lebbiremmi ko, aga kalebihammu?" Makkeda, "Ko iya monro ulengnge, okko iya monro matanna essoe, okko iya monro bintang-bintang itu." Makkedai tanae, "Iya malebbi mato naiko." Nakkeda, "Aga tosi lebbimu?" Nakkeda, "Iyaro iya, okko iya monro lautan. Bulu'e, ko tanae monro, dega bulu ko langi, dega. Yang lebih khusus kelebihanku iya, okko iya monro orang yang paling dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Tapi de nisseng mette langi wettunna ipodang iyaro. Milla dori Puang Allah Ta'ala, "Ipa pinri katokka iyaro, ale tokka iyaro aja nokko ro monro. Iyapa namanyameng nyawaku ko pura to pinrikeng iyaro." Ini di satu. Nabitta itu, masya Allah, luar biasa Nabitta. Tapi de nisseng mette, wettunna ipodakko, "Okko iya monro manusia yang paling mulia." Iyanaro tuli isalawaki, "Ya Rasulullah," ya, itu. Iyana tuli tasalawaki manusia yang sitongeng-tongenna tu massalawaki untuk aleta tu, tennia untuk Nabitta. Iya Nabitta aggati naseng gurutta. Kaca penno ni. Jadi iya ko materriwi, okki lepa-lepana monro, idi manenna tu mappunnai iyaro Nabitta. Iya massalawa, pini mega salawat, Masya Allah, luar biasa. Itu satu. Yang kedua, nassabari nammeraja, iyanaritu, nasaba iyaro Nabitta, iyaro wettue nakennai sara ininnawa Nabitta. Aga sara ininnawana Nabitta? Iyanaritu mate amurena yang selalu melindungi Nabi Muhammad. Niga iyaro? Abu Thalib. Iyaro Abu Thalib, batena lindungi Nabitta, napodang ara Quraisy, makkeda iyapa nawedding magessa iyatu anureku narekko, ya, langkahi dulu mayatku. Iyanaro mate. Iya wettunna mate Nabitta, sussa pa Nabitta. Ya. Gangkanna wettunna madang, lo Nabitta, de' kena salai Nabitta ko seddena. Kada, "Ya ammi, iqra la ilaha illallah." Amureku, baca la ilaha illallah. Iya moro baba, kasapura iya panganro-anroku ko yolona Puang Allah Ta'ala. Apa yang terjadi? De' nabaca Abu Thalib iyaro la ilaha illallah, namate apa engka Abu Lahab ko seddena makkeda, uppanna-uppanna mabaca, nacaccu ko lontara, makkeda, ya, nasalaiki tengnga laleng ero Abu Thalib tenang. Nabitta, menurut riwayat, Nabitta ro, nasaba masarani nawaladda mate amurena, ya, nalai miccunna, nasapui maneng alena. Apa Nabitta nama miccunna de' tenang de' pidana, nasapui maneng alena. Dengan harapan, iya matu Abu Thalib, de' nanre pidana. Tapi engka de' nakennai api iyaro miccunna Nabitta koro, malampe kanukunna Abu Thalib ajena. De' nakenna koro miccunna, iyanaro nola tama api mangu ilalang Abu Thalib menurut dalam satu riwayat. Apalagi yang ketiga, nasabari menurut gurutta iyanaritu, ya, saya dulu, ya. Iyaro yang kedua tadi Abu Thalib, tellungesso matena Abu Thalib, mate si benena Nabitta Khadijah. Masya Allah. Maka tasedding, amurena mate yang melindungi, benena si mate, niga Khadijah, Masya Allah. Iyana benena Nabitta, ya, de' napaja ko tudang-tudang Nabitta tuli makkeda, "Khadijah, Khadijah." Okko yolona Aisyah, gangkanna cemburu Aisyah, kada, aga mana kelebihanna iya? Tuli, memang kelebihannya sangat luar biasa. Ya. Amurena mate, benena mate. Yang ketiga, nasabari nameraja Nabitta menurut anre gurutta iyanaritu meloi yaleng Nabitta hadiah. Kegana iyanaritu sempajang lima wettu. Pamerajai, iburaini Nabitta, sareni nawang, nappa yaleng. Narampeni tu, ko engkana haddesa rampe ko lalenna. Agana haddesa, makkedai Nabitta pauye, "Ja'ani Jibrilu." Engkai Nabitta okko Mekkah, ko Mekkah. Ya. Okko Masjidil Haram. Engka to makkeda to panrita, okki bolana sappissenna Nabitta yasengnge Ummu Hani, okkiro. Tapi iya masahoroi okki Masjidil Haram. Ya. Okkoro batu massalekkoe. Ya. Koro Nabitta nakkeda, "Ja'ani Jibrilu." Engkai Jibrilu. Engka to siddi malaeka napaddio. Niga misseng iyaro malaeka e napaddio, meka malengngi hadiah. Niga nasibang? Ada ka misseng? Nabitta, "Ja'ani Jibrilu." Engkai Jibrilu. "Wa Mikailu." Engka ti malaeka Mikail. Faqala Jibrilu, iyaro haddesa e, kade faqala Jibrilu. Iya wettungka engka Jibrilu, lokko iya, siba siddi malaeka nasiba yaseng Mikailu, faqala Jibrilu, makkeda Jibrilu, "Qum, akkeddeko, otoko, Muhammad." Faqumtu, gangkanna moto Nabitta sallallahu alaihi wasallam, saba liu-liu Nabitta koro batu massalekkoe menuru lalenna haddesa e, liu-liu. Tappa moto Nabitta. Faqala Jibrilu li Mikailu, makkedai Jibril napodangngi Mikailu, "Mikailu, alekka wae Samsam." Nappa yaleng wai Samsam, aga nagaukang wai Samsangnge, nabissaiyangngi arona Nabitta. Nabissaiyangngi. Macarepa ji nabissai, de nengka na macarepa atinna Nabitta. Nappa napatamai, ya, aga napatamangngi? Ya. Iman, ilmu, ya. Ketellu napatama koro. Pura iyaro makkedani, "Ajjenne'no Muhammad," pura ya. Akkedai Nabitta, purako napoda Jibril makkeda, "Ajjenne'no," majjenne'na. Majjenne'ni Nabitta. Pura majjenne', makkedasi Jibril, "Intaliq ya Muhammad." Enre'ko koro untae. Koro unta menreki. Borak, borak. Kari borak menreki. "Intaliq ya Muhammad." Enre'ko koro. Ya Nabitta menre okkoro, nappa makkeda, "Ila aina ya Jibril?" Kenroki mello? Matinroka engkako, nappa mabissai aroku, nappa ka suro menre okko borak e, ila aina? Mau ke mana kita ini? Aga naseng Jibrilu, faqala Jibrilu, "Ila rabbika wa rabbi kulla syai." Meloki lokko puammu, sibawa puanna sininna tau, puanna sininna makhluk. Kita mau ke sana. Ira hadis ni ya bacaki ya hadis ini. Menre Nabitta nappa jokka. Makkomo jokkana Nabitta, makkeda Jibril napodangi Nabitta, "Ya Muhammad, inzil fasalli." Noko jolo. Isuro no Nabitta, "Inzil fasalli," noko massempajang dua rakang. Nabitta ipodakko Jibril, makkeda noko massempajang. Naotongenni Nabitta massempajang dua rakang. Pura massempajang, "Assalamualaikum, assalamualaikum." Makkedai Jibril napodangi Nabitta, "Ya Muhammad, atadri aina sallaita?" Eh Muhammad, missammo kenroko massempajang makkukkoe? Makkeda Nabitta, "La, de wissengngi." Kada aga je, nappakku je lettu koe. Kada, "Sallaita bi Taiba, massempajakko okko Taiba." Iyaro Taiba, Madinah makkukkoe, Madinah. "Sallaita bi Taiba, massempajakko okko Taiba, okkoni matu hijrah umma'mu." Ko lai sesse ko Makkah matu, de nanulle tahang, dia hijrah ke Taiba. Koni matu. Pura iyaro menre si Nabitta. Jokka si Jibrilu, borak. Kecepatannya luar biasa. Purani tu tau-tau tu tuli narampe di gurutta itu. Iyaro borak kenri konro monro pakkitano ko ti monro teppa aji rioloanna. Coba bayangkan. Kecepatannya luar biasa. Kenre-kenre teppa pakkitanna iyaro borak di situ juga. Kaki depannya melangkah. Kecepatannya itu. Tidak lama itu, aga sih terjadi? Makkeda si Jibril, "Ya Muhammad, inzil fasalli." Noko jolo tu massempajang si. Noko, inzil fasalli, leppakko jolo. Wedding jaji ro istirahat i, tapi iya ko istirahat i, engka si akkanre guru, makkeda ko istirahat i, leppakki istirahat atau massempajang. Ya, padahal itu masalah. Inzil fasalli. No, iyaro Nabitta purani podakko Jibril, massempajang tu Nabitta, Allah. Pura massempajang Nabitta. Dua rakaat. Assalamualaikum, assalamualaikum. Makkedani Jibril napodangi, "Ya Muhammad, eh Muhammad, atadri aina sallaita, missammoga iyenna anratta massempajang?" Kada la, de wissengngi. Sallaita bituri Sina. Hina kallamallahu Musa taklima. Iyana yaseng Turi Sina e, anroanna Nabi Musa makkada-kada sibawa Puang Allah Ta'ala. Iyana okkoni Nabi Musa e mabbicara sibawa Puang Allah Ta'ala. Itu Nabi Musa kalimullah, tau mabbicara sibawa Puang Allah Ta'ala. Pura iro menre si ase. Ya menre sibawa Jibril jokka. Wettunna jokka, de nametta jokkana, makkeda si, "Inzil fasalli, leppakko jolo, massempajang si." Katellu ni leppa massempajang. Iya wettunna leppa, ya, pura massempajang, "Assalamualaikum, assalamualaikum." Makkeda si Jibril, "Muhammad, atadri aina tasallaita?" Missengga aga monri massempajang? Qala, "La," de wissengngi Jibril akkeda aga iya. Kada, "Sallaita bi Baiti Laham." Massempajakko ko Baiti Laham, anranna Nabi Isa ijajiang. Hina wulida Isa, anranna jaji Nabi Isa alaihissalam. Jaji katellu leppa massempajang ko. Nappa matterru lokko Baitul Muqaddas. Ya, matterru ko Baitul Muqaddas, de'na napada-pada iyaro na tellue batena massempajang. Magai, nasaba okkoro lalenna masigi e, ega pa nabi. Kamana nabi-nabi okkoro pura nalantik Puang Allah Ta'ala. Faqaddamani Jibrilu, gangkanna engka Jibrilu lo gettangi Nabi Muhammad, napancaji imangnge, pang alena imang. Yokkoniro imang. Itu seringkasan. Parellu cedde utambahkan, makkada mappammulai okko Masjidil Haram, menre untae, engka tau gora makkada, "Eh Muhammad, leppakko jolo." Makkada Jibril, "Aja majampangi terru." Okko siro Madinah, Taibah, pura massempajang, jokkana, "Hai, leppakko jolo." De, setiap Nabi Muhammad pura massempajang, engka gora. Wettunna pura massempajang okko Nabi Isa, anrong Nabi Isa jaji ka, engka makkunrai ballo, ya, meki makkada maballo de toje. Megami ballo-ballona iki tomatoa. Tomatoa maggincu, maccilla, pipi me, mabbaju kensi toni. Iyanaro gore, "Muhammad, Muhammad, leppa lalo ko jolo, leppa." Kadai Jibril, "Ai, aja majampangi. Iya ko to jokka makko, tujuan yang harus diutamakan." Makkedai Nabitta, "Manengka gora makkoro?" Makkeda, "Cobanna na'e okko Makkah, leppakko bati-batiwi, mancaji Yahudi umma." Nalai de cedde maleppa. Makkeda, "Maga tosi pe ero okko Taibah?" Nakkeda, "We, coba leppakko okko tu mancaji Nasara umma." Ega pa umma mulle siladda ko patang. Na maga tosi pe iyaro makkae ballo kalelleang, iya to pasis, iya to matoa, iya de, maga tosi nakkada, cobanna mabati-bati itu, parinung umma, galak. Pura massempajang Nabitta ko Baitul Muqaddas, summa urija ilas samawatil ula. Ipenre'ni Nabitta mammeraja okko langi pertamae, ipasiruntu siba Nabi Adam. Fara'a Adama fil ula. Kalau langi pertama itu nonroi Nabitta sibawai Nabi Adam. Langi kedua nonroi Nabitta ya Nabi Yahya, ya. Nabi ketiga, Nabi Idris. Gangkanna, ya, sampai langit ketujuh, ya, Nabitta, ya, narang Sidratul Muntaha, narang masih ada. Dena dio Jibril, tidak bisa lagi. Ya, matteru okko Aras, di situlah makkada ada sibawa Puang Allah Ta'ala. Ya. Sal tu'ta, ilana Muhammad aga mila. Aga Nabitta nasarakan ko Puang Allah Ta'ala. Iyanaro nialai sempajangnge, 50 rakanna sempajang ialai. Coba iyaro berlaku manrasa manekki, apa namo lima maka torek kita piga. Lisu siruntu Nabi Musa, kada Musa, aga yalekko? Makkeda Nabi Musa, "Eh, Muhammad, aga nalekko?" Nakkeda, "Engka sempajang yalekka." Dan sianraka na 50, "Oh, lisu laloko. Siladda ummakmu iyatu. Sedangkan ummakku makkai raja de nulle, apalagi ko ummak maka mana ji biccu." Ya. Lisu ko millau. Lisu ma ipakurangi lima nara ya. Kada siaga nakkeda 40 menit. Lisu ko penga, mau piye tu. Makko mi kurangi lima, kurangi nara lima mani. Lima. 5 menit, ya. Ya. Jadi lisu ka pemeng, ya, lisu ka pemeng. Makkeda mopi Nabi Musa, lisu ko namo itu lima, maka tu ega, lopi kurang, nakkeda wae masirina. Lisu. Ya. Sirina lisu. Gangkanna iya, Nabi. Sina sila-sila salakeng ke hadir. Jadi lisu ka. Lima yalengngi Nabitta sempajang wettunna mammeraja. Iya. Ini sangat luar biasa ini salat, ko tisseng iya sempajangnya, Masya Allah. Degaga jampa biang sempajang. Ya ko ki botting, kita salai botting. Meka massempajang. Ko kita mimana, kada, oi, meka lo salai kita mimana. Apalagi ko mabbaca doa salama, salai baca doa salama, telah massempajang. Iyaro hikmana nampai, hikmana iya, nampai isuroki tuli peringatiwi iyewe Isra Mi'raj e, sarekkoammengngi kita dekat dengan salat. Maddeppeki okko to panritae. Tuli makkutanang iyaro pekko carana naweddingngi khusyuk pekko. Apa Nabitta langsung paui. Engka maka Nabitta. Makkeda Nabitta kulna hadisna, Sayati zamanun ala ummati, engka matu siddi zaman umatku. Engka matu siddi zaman. Yafirruna minal ulama, iyaro matu siddie wettu, yafirruna minal ulama wal fuqaha, mabelai matu umma'e. Iyaro umma'na Nabitta pole okko to panritae, pole okko ahli fikih, ya. Orang yang mengerti tentang agama, mabela. Artinya apa? Artinya apa? Mabela pole okko agamae. Ya, mabela ko to panritae artinya apa? Mabelai pole okko agamae. Nalebbirengngi jama-jamang linona, naiya jama-jamang ibadana. Ya, gitu. Padahal kita ini diciptakan, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Idi tu laiwindu ri Puang Allah Ta'ala untuk menyembah kepada Allah. Menyembah. Jadi kita harus dekat dengan ibadah. Iyatu saba nampai isuroki peringati sarekkoammengngi ri sempajangnge, aja lalo macapa-capa. Jangan sampai kegiatan dunia ipigau, jama-jamang linota ipigau, gangkanna kita terlambat melaksanakan salat ini. Sininna saudara-saudara salakong ke hadir. Engka dua kampung, engka dua kampung nalekki contoh Puang Allah Ta'ala, dua kampung. Kega iyaro kampongnge, ya, Makkah sibawa Madinah. Kampung nalekki percontohan supaya kita bisa melihat apa ini diciptakan untuk beribadah. Wa ma khalaqtul jinna, de upancajiwi jingnge, wal insa, sibawa tau linoe, illa liya'budun, kecuali sompaka. Yang kedua, kampung ini. Bapak-bapak koi marepa ni lokko. Ya, saya ini baru kurang lebih 1 bulan dari sana. Aga irita koro kampongnge, aga irita perbandingan. Orang di Mekah, orang di Madinah kerjanya sibuk ibadah. Sibuk ibadah. Depa baja battawe, jokka manenni lo masigi. Sibuk ibadah. Idi apa Indonesia sibuk kerja. Ya, sibuk kerja. Ini perbedaannya. Nggak bisa dipungkiri. Idi okko sibuk kerja dunia. Sehingga lupa banni te, hayya 'alas shalah, ai, jolo sipakka ceddekang. Hayya 'alal falah, ai, depa je wino we pallaku yokko, ane to mi mana, tarane de yo to mas. Ini bedanya. Indonesia sibuk ibadah, tempat ini sibuk, iya tempat sibuk ibadah, Indonesia sibuk kerja. Coba gare, assele'na maga, mana yang lebih sejahtera, mana yang lebih sejahtera yang sibuk ibadah? Ya, lebih sejahtera. Pengangguranna mi bawa Saudi, pengangguranna Saudi. Degaga najama. Karena di situ sejahtera, orang rajin ibadah. Siaga yalengngi gaji? 300 rial pole ko kerajaan Saudi. 300 rial. Siaga ko 300 rial? Kalippani iyaro berarti 12 juta gajinna te degaga najama. Malek. Kenapa? Karena di sana lebih sejahtera. Orang sibuk ibadah. Iya, dia ko sibuk kerja. Orang lebih banyak kesejahteraannya, yalengngi ko Puang Allah Ta'ala, Pak, ndak janci memang toje Puang Allah Ta'ala. Puang Allah Ta'ala majjanci. Iya ko, "Lau anna ahlal qura amanu," iya ko engka siddi kampung, de nakkeda siddi negara to. "Lau anna ahlal qura amanu," ko siddi kampung, wattaqau, okkoro tau ko bangngi te makkalariang lo masigi e. Aga napi, na Puang Allah Ta'ala, "Lafatahna alaihim barakati." Nakka i Puang Allah Ta'ala barakka e. Barakka'na langi, barakka'na tanae. Iyanaro terjadi ko Saudi makkokkoe. Ya ko laoki Taif, jokka-jokka ko Saudi. Ya. Aga rita ko, weh, engka manenni buah-buahan, katongenni barakka. Mega koro dega iruntuk ke Indonesia. Kemana? Kenapa orang sibuk ibadah? Iya ko. Iyanaro nakkeda Nabitta, "Sayati zamanun ala ummati," engka tu matu nengka ummakku, "yafirruna minal ulama," mabela pole ko to panrita. Artinya apa? Mabela pole ko agamae. Nalebbirengngi jama-jama linona, na iya agamana najama, padahal barakka'e okkoi ibadae monro. Makkedai Nabitta, "Fayabtaliyahumullahu bisalasati baliyatin." Uppanna-uppanna te nalebbirengngi linona naurusu naiya ibadana. Linona nurus na ibadana. Okko galungnge, matu pasijama. Okko kantoro, de paje, mata. Pendena aga mujama, malebbirengngi jamamu na iye ibadamu, yabtaliyahumullahu bisalasati baliyatin, Puang Allah Ta'ala napaturungi tellu aga-aga napaturung Puang Allah Ta'ala. Jadi ko engka tau, banni tau de pa nakedo. Iyana napaturung Puang Allah Ta'ala. Al awwal turfa'u barakata min kasbihin. Naleggai Puang Allah Ta'ala barakka'na sininna jama-jamatta. Turfa'u, naukka Puang Allah Ta'ala. Dega barakka'na jama-jamatta. Aga kita jama dega mabbarakka. Tidak ada keberkahan. Maggalukki engka sele'na, aga je, engka moga tu soro, mani. Pupukna, passui. Engka memang ni lawanna. Engka to tu cili-cilang sosso, passu memang to ni. Kalau Saudi tidak, Saudi tidak. Kenapa orang sibuk ibadah? Okko bawang masigi e Saudi, wettukku bunga lao Makkah, loka Makkah Juma, parun padikanto memang nak di uja cella. Meka massumba ko engka matu celengan. Dega celengan okkoro. Dega celengan pada di okko Makkah tidak ada. Orang sejahtera, magai, ya ko engka aga-aga mi bangun, tappa engka makkeda, iya matu mani itu. Aja. Di situ saja itu Hotel Samsan itu wakaf, wakkafe'na koro rajae, na wakkafekeng sininna assele'na ciddi rupiah dega mewala, ale manengngi aga kebutuhanna masigi. Masya Allah, luar biasa. Jadi okko mai sakka tamo je mi suruh dipassu we kuttu paha. Padahal iya ko massu sakka e. Anfiq ma fil jaibi dakhalal ukhra. Iya ko tabberengngi iya engka sakka nanu ta engka tama pengen tu tama. Aja tamitta mappassu sakka, makkeda, aja na 2 persen setengah, apa iko 2 persen setengah sakka ta, sakka tau sekke itu. Assasa tapi sakka na tau sekke. Palebbiwi, nah, itu perlu 10. Ini ada saya lihat ini. Ada saya lihat ini di HP saya dikirimkan teman-teman itu, ada pengusaha di Mesir. Ya. Semua pengusaha di sana, dia nggak berhasil kecuali dia. Pengusaha telur. Oh, ko Mesir. Ya. Tauwe mammanu to dia nggak berhasil. Tapi alena, Masya Allah, luar. Melebihi apa yang dia standarkan. Makan siko matu kan. Melebihi daripada itu. Pekko carana, nabage telli, makkeda, upatamai Puang Allah Ta'ala kongsi 10 persen, 30 persen. 40 persen untuk modal, 40 persen untuk keluarga saya dengan teman-teman. Napatama Puang Allah Ta'ala. Keberhasilannya luar biasa. Sina sila sura salakang ke hadir. Jadi lisu kabeh. Ya. Fayabtaliyahumullahu bisalasati baliyatin. Nigi-nigi teru banni tekko masigi e, nagemo pakanna. Turfa'u anhul barakata min kasbihi. Nalekka Puang Allah Ta'ala barakka'na sininna jama-jamatta. Aga tajama dega barakka'na. Apa iyaro barakka'e okko ibadah monro, ibadah. Pak Puang Allah Ta'ala je pole. Okko ibadah monro, di ibadah. Yang kedua, yang kedua. Puang Allah Ta'ala uppanna-uppanna, nailebbirang mopa, ilebbirang mopa. Urusan linota naiya ibadata. Banni tau depa tuli engka mukki okkoro. Ya, aga yusallitullahu alaihim sultanan zaliman. Puang Allah Ta'ala napancajiwi tau mapparentae, iya de'i mapuaninnawai. Tidak pro rakyat. Ya. Napancaji tau mapparentata. Untuk kepentingan alena ni tau mapparentata. Tania idi napikkiriki, engka ni ko tu kasi memang como dega, melli soli como. Ya. Wita koro te siana liang como kada 165 Pak Haji, aga je meki maccomo na degaga, aku we. Palallina como makkaro 120. Aliso. Dia tidak pro rakyat, dia untuk alena mi pekko cara, bagaimana cara sih mendapatkan, padahal tidak ada keberkahan itu. General, yafirruna minal ulama, jauh dari agama. Yusallitullah alaihim sultanan zaliman. Ko mabela te pole akkagamae, napancaji Puang Allah Ta'ala tau mapparentae, ya, tidak pro rakyat. Tidak pro rakyat. Dia napikkiriki ki. Ya, pikkiriki. Alena mi pada napikkiriki. Ya. Apalagi yang ketiga, yang ketiga, naseng Puang Allah Ta'ala, kode Ko lino mopa ilellu, ilino mopa ilellu. De najampangi ibadah, padahal ibadah itu yang paling penting. Apa parellu je irisseng idi, parellu irisseng tissa maneng. Tissa maneng je, tapi maderri mi takkalupaki, mappadaki nanae. Iya ko anak-anak maccule naluppai minungnge. Naluppai manre. Naluppai dio, makkotoki redi. Iya ko mattengnganni makkantoro, yaluppai massempajang i pete. Oh, purani batu tau, yaluppai. Padahal kita ini menunggu mati. Kita ini menunggu mati. Nalemmi kegiatan Puang Allah Ta'ala supaya de natolia ripikkiriki, tapi kita lupa. Kita ini menunggu mati. Sudah banyak yang berangkat ke di timur. Iya, Pak. Menunggu. Kita ini menunggu mati. Engka yale mancaji guru, engka dia anggota dewan, engka yale mancaji dottoro, engka dia bermain-main dengan kegiatannya itu sehingga dia lupa pada nanae. Bandit, "Hayya 'alas shalah." Ai, de panakedo. Ih. Yang ketiga, yang ketiga, ya. Yang ketiga, Puang Allah Ta'ala, ko de, ya, kita tidak lino mi ilellu yaluppai akhiratta, iyanaritu yakhrujuna minad dunya bighairi imanin. Mateki matu, tette, degaga teppe tabawa, dega. Degaga teppe tabawa. Yako dega teppe tabawa, tette ni makkada. De to ko suruga monro. Nengka tau mate dega teppe nati, berarti su'ul khatimah, dena husnul khatimah iyatu tau. Magai nalebbirengngi linona najama. Naiya. Iya ko lo bottingnge naluppai je makkeda massempajang ni teh. Apa mitau siko bedda na kapang. Indo kasi. Ah, jangan iyaro, lebbirengngi bedda cinampe. Kita ini ke pengantin menunggu mati. Kita menunggu mati. Ibadah penting. Aja na pendek na, kalau bisa ini majelis taklim NU itu ke pengantin, orang mau asar, tinggalkan semua pengantin. Kita ke sana. Yang memanggil itu Allah, yang memanggil kita. Ya ko iyaro ko kira. Iya tu sabar, iya tu sabar. Tingerangi. Wettunna madang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dua rupami napau Nabitta aga, as-salah, artinya apa? As-salah. Nabitta madanni Nabitta, as-salah, as-salah, as-salah. Ummati, ummati, ummakku, ingerang laloi sempajangnge, aja macapa-capa. Iya. Namega to capa-capa ri sempajang. Sempajangnge. Iya naiya masalah, ai masalah maneng itu matu. Tapi yako iya makanja, insya Allah. Ya. As-salatu miftahul jannah. Sempajang itu pabbukkana suruga. As-salatu miftahu kulla khairin. Sempajangnge pabbukkana sininna decengnge. As-salatu nurul mu'minin. Sempajangnge cayyana. Cuma idi maneng tu maccayya. Jadi ko engka tau de nassempajang, de napada-pada maneng cayyana tu. Pasti de napada. Ko engka tau sempajanna pettu-pettu, itu tidak ada cahaya di situ. Iya, namo maggincuki, namo maccilla, namo ade. Tidak ada cahaya. Cella'mi si bagincung iri itu tidak ada cahaya, tidak ada. Itu nurul mu'min. Bahkan engka jaminang hadis makkeda nigi-nigi tau mulle pattuttungengngi sempajanna 40 essona siola-ola, degaga ketinggalan kaimangnge. Yalengngi hadiah ko Puang Allah Ta'ala. Hadiah pertama, bara'atun fin nikah, fi nifaq. Lain. Dia dihindarkan dari nifaq. Wa bara'atun finnari. Ipaleppai pole ko apinna neraka. Sininna sila-sila ke hadir. Jadi, salah satu hikmah memperingati Isra Mi'raj agar kita tidak jauh dari agama. Terutama salat. Apa iya mammiraja itu sempajang, itu sempajang. Iya. Nessa masalah sempajang. Artinya apa? Iya sempajangmu aja lalo macapa-capa sempajang. Lebbi mi sesa isa. Aga mi nawedding terlambat sempajangnge, nomoro siddi, ko takko engka dottoro di bagian gawat darurat. Itu bisa saja menunda sebentar. Wah, kada iya jo dewa sija ini dalam. Aga pi makanre api. Iya, tappa makanre api. Na batu tekega jolo. Anu jolo. Bantu kasih iya, wedding terselamatkan sebagian. Ini yang darurat-darurat itu yang bisa kita mengakibatkan. Kalau yang lainnya, jangan. Ada baca-baca. Untuk asalamaketta. Aja ama tuli loni iya matteru dari masjid ke masjid, tapi to terlambat sempajatta. Naudzubillahi min dzalik. Degaga iruntu. Sininna silessureng tungke hadir, mudah-mudahan mappammula yewe engka naliki Puang Allah Ta'ala hidayah, sarekkoammengngi jangan sampai kegiatan dunia menyebabkan kita punya ibadah, ya, terlong kada lino ilallo nasala ibadata, terutama sempajatta. Apa degaga pakkasiwiang, degaga pakkasiwiang lewajikeng idi atae nakapereka tauwe narekko de najamai kecuali salat. Uppana engka tau sempajanna de namakanja, kafir. Ko engka tau dia tidak salat, itu kafir. Tapi iko engka tau de nalao Makkah, de nakafir itu. Engka tau de napasissekka, de nakkeda te kafir, de napasissekka. Engka, tapi iya ko sempajangnge, kafir. Nakafireka te ko sempajanna. Ya, saya kira demikian, lebih kurangnya mohon dimaafkan. Ya, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.